сол жаңалық бар, айтатын дүние бар дегеннен кейін шақырып та отырмыз. Өздерің қателеспесем, өткен эфирлердің бірінде, жалпы енді күнде шыға берудің де мән мағынасы жоқ қой, бір нақты айтарымыз болғанда ғана шығайықшы дегеннен кейін біз де мақұл дедік. Ал не жаңалық, қалай болып жатыр? Біраз болды көріспегелі. Иә, негізі айтайын деген бәрі әдеттегі, әдем болып отырсыздар. Керемет. Аура хорошая, дейді ғой. Керемет аура болып тұр. Бізде бәрі прям керемет болып жатқан жоқ. Енді, да. А, жоқ па? Жоқ, жатыр деп айтамын. Ақпен қара бірге жүреді дегенде, бірақ жұптық өмір өте керемет жалғасып жатыр. Рахмет, брат. Да, все хорошо. Былай айтқан кезде, мен өзім риза болып тұрмын. Негізі бір бойыққа да өте үлкен рахметім бар. Камила ханымға да, женгеме бәрі. Былай айтқан кезде өмірім толықта өзгерді. Осы қызға жалғасын біздің айту каналымызда көре аласыздар.